Uill, Esmeralda, chan eil thu air cus innse dhuinn mun Spàinn gu ruige seo, agus leis a sin carson nach bruidhinn sinn air aon de na rudan as fheàrr leamsa mun Spàinn, biadh. Deagh bheachd. Seo dhuibh na còig biadhan as fheàrr leinn san Spàinn. Aig àireamh a còig, paella. Tha seo air a dhèanamh a' cleachdadh rus, saffron, feòil no maorach. Blasta. Aig àireamh a ceithir, tortillas. Tha am facal tortilla a' tighinn bhon fhacal Spàinntis torta, a' ciallachadh cèic, agus illa a' ciallachadh beag. Aig àireamh a trì, patatas bravas. Buntàta le sòs bravas a tha air a dhèanamh le paprika agus ola. Cho, cho math. Aig àireamh a dhà, chorizo, isbean spìosrach a tha math leis fhèin no le rudan eile. 'S fìor thoil leam chorizo. Agus mu dheireadh aig àireamh a h-aon, albóndigas, bàbhlaichean feòla spìosrach le sòs tomato. Tha Zach againne gu math measail air albóndigas.